ʻaho ni, ke tau kau fakataha ai, koeʻuhi ko e tuku moʻui mo e misinale ʻoku fai ʻe he fānau talavou, tau lahi. Tuku moʻui ko eni ʻoku tonu ke tokolahi ʻaupito hotau siasi ʻi heni. Koeʻuhi ko e fakaʻosinga eni ʻo e misinale ʻo e taʻu ni. Ka ko e fuofua misinale eni ʻo hotau siasi ʻi he taʻu ni. Kae kehe, mau nau femoʻuekina pē ʻi holo, ka tau fiefia. Ko e ʻEiki ʻoku ne tokaimaʻananga meʻa kotoa pē. Saame ko e ʻaho ni. Ko e lea mālie ʻoku fai he Saame ʻaho ni. Saame 81 veesi 1 mo e 2 te u lau atu. Ka toki fai ʻetau himi ʻuluaki. Talamai ʻe he Saame: Hiva fiefia kia ʻElohimi ko hotau mālohinga. Fai ki he ʻOtua ʻo Sēkope ha fuʻu mavava. Hua hiva, pea toʻa e lali fangongo, ʻa ha ʻape mālie mo e helefilo. Ko e fanongo ko ē ʻanenai he fakatangi ko ē naʻe fai faifekau pē mo e talavou. Fakamolemole pē ki he hua ko ē. Teʻeki ke tau kamata. Fai mau kai ʻi Peito ʻaneefiafi. Pea ko e fanongo ki he ʻeke. ʻIkai ke fuʻu vela koloni ke teu ʻetau fakafiefia. Pea ko e fanongo pē ki he tafaʻaki ke pehē mai e tokotaha, naʻa nau kehe. Pea ko e fanongo ko ē ki he faʻa lea ko ē naʻe faifekau, ka meʻa ko Vahekolo. Mo ʻene lau ʻetau pālangi. What happened? ʻOua ʻai ke toe hoko e meʻa ko ia. Tau ʻamanaki atu eni ke tau fakavahefonua ʻi he māhina pē ko eni ʻi he fakaʻosi. ʻIkai ke fuʻu lōloa, ka ko e anga pē fakahua. Fakamolemoleʻi ange au. 537 e himi, ko e hiva mālie ʻe fānau. Pau te ke hiva pea ke fakalaulauloto ki ai ko e moʻoni. Talamai he punake ko eni. Mo meʻa ke tau hiva. 537 ʻo e himi. Kāinga, kikitaki atu. ʻOku pē nima mo e vaʻe. Ko homou ʻaho ʻoku haʻu, ʻa e ʻaho homou veteange. He kuo ofi ʻa e fonua, kuo teuteu ʻe hotau ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talamai he veesi 2. Mou ʻilo, ko ʻetau misinale ʻikai ke fai ʻo hā? ʻIkai ke fai ʻo tangata! Siʻi, ʻa meʻa ʻoku hoko. Ko ʻetau misinale ʻikai ke fai ʻo taʻengata. Fakalea pē ʻEiki naʻa ne toho ʻetau pate ʻetau moʻui. Ka ke fanongo. ʻIkai fai ʻo taʻengata siʻotau fononga ni. Neongo teʻeki hā e poto fai ki ai. He kuo tala he ʻOtua, kuo ne teuteu ʻa e fonua. ʻOnia! ʻOnia! Talamai he veesi 3. Moʻoni kuo fuoloa ʻetau ʻalu he toafa. Ka ko fē ʻa e talaʻofa ke hū ki he mālōlō? Talamai. ʻOua ia kia Kalaisi. Tala hoku ʻofa kia Mele, ko e fefine naʻe lahi ʻene fakaongosia maʻamoutolu. Ko hai ʻoku sea he ʻaho ni? Fefine ko Mele! Mele, mālō e maʻu ho sea. Ko e ngaahi meʻa faingofua. Ko e ngaahi meʻa faingofua. ʻE maʻu he taʻahine ko eni hono sea. Mou ʻilo, toe pē foʻi taʻu ʻe taha ia mo e konga ʻo litaea ʻa Mele mei he Potungāue Talavou. Kuo ʻosi ʻai ʻo tekonesi. Lea moʻoni. Heʻikai loi e folofola ʻa e ʻEiki. Mo e lotu failotu ko eni, naʻe ʻikai ke toki tala mai pē ia ha ʻaho ʻe taha pe ha uike ʻe taha ke fai failotu ko eni. Fanongo pē au ia ʻi Sepitema ʻi he fānau, ko koe te ke failotu he mau misinale. Tau tala sai, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau fononga mai, fononga mai, ʻosi ʻa Sepitema, ʻosi ʻa ʻAokosi, ʻosi mo Sepitema. ʻUluaki uike ko ē ʻo ʻOkatopa toki fakahoko ʻe he faifekau ko au, ʻo failotu ia. Pea ko hoʻomou failotu ko eni ʻe tonu ke fai ʻi he uike ko eni tau sītuʻa ki ai. Ka ngaahi ke toloi mai ki he ʻaho ni. Ko e fefine sea ʻo e ʻaho ni. He ʻoku ʻasi hono hingoa he hā? ʻAsi hono hingoa he folofola. ʻOku ou fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi. ʻOtua ʻoku ʻafio hotau lotolotonga he fononga ʻoku tau fai. Pea ko e ʻOtua ʻoku ne fai ʻetau meʻa kotoa pē. Siasi. ʻOku ou fanongo ko ē he taʻu ni ki he ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe he ʻEiki ʻi hotau ngaahi siasi, he ngaahi feituʻu kehekehe ʻo māmani ko eni. Pea ʻoku ofo ai e moʻui. Fakatapu ki he Faifekau Sea, ʻIsi, Faifekau Pule, Vahenga Tongatapu mo ʻEua. Fakataha ʻEiki ke tau kau fakataha he misinale fakaʻosi Vahenga Nuʻusila. Fakatapu ki he faifekau ʻo e ʻEvangeliō, pehē ki he faifekau ʻo e Potungāue Talavou. Moutolu kau faifekau mo e kau tīkoni, tamai mo e faʻē, fānau kotoa pē. Kātaki mou ʻi he faingamālie ko eni. Fai ʻa e poupou ko eni. Ko e tau hena tau ko e misinale. Ka ko e konga ʻi kimui. Ko e paʻanga ʻoku maʻu pē ʻi fē, ʻi fē? Fanongo he hua ko ia. Ko e paʻanga ʻoku maʻu pē ʻi fē? Maʻu pē ʻi māmani. Ka ko hēvani maʻu ʻi fē? Meʻa ʻoku tau feinga ki ai ʻi langi. Foʻi lea ʻe tolu ʻoku ʻasi he folofola ʻo e ʻaho ni. Tala mai. Foʻi lea ko e ʻofaʻanga, mo e foʻi lea ko e polopolo, mo e foʻi lea ko e fakaongosia. Ko e lau folofola ko ē ʻaneuhu. ʻOsi ke ma lau folofola mo koā pea tangutu ko e fakalaulauloto ko e ʻosi ʻilo ko e folofola ko. ʻIkai ke ʻalu e fakakaukau au kia ko Mele ʻoku sea he ʻaho ni. Ko e ʻai mai ko ē ʻe hoku hoa ʻo ne tala mai, ʻElisa, ko Mele ʻoku sea he ʻaho ni. Meʻa ʻoku toe sio ko e foʻi veesi ko e ʻaho ni ʻoku ʻasi ai hā? ʻAsi ai hingoa Mele. Ko e hā e ngāue naʻe fai ʻi Loma naʻe ʻofa ai ʻa Paula? Ko e hā e foʻi lea naʻe ʻoatu ʻanenai? Ko e hā? Kau talavou, kau finemui. Ko e hā e foʻi lea? Foʻi lea ko e fakaongosia. Naʻa ku toki haʻu pē ki heni ʻi he 88, ʻo motu mai haʻu Siasi Tōkaikolo. Naʻa ku haʻu pē ʻo ua mo e kiʻi fānau kiʻi toko ua taimi ia. Ko e hū mai ki he siasi ko e foʻi toko tolu eni naʻa ku fakatokangaʻi he siasi. Ko Mele, mo e taʻahine ko ē fakaʻosi mo Teu ko Fuakautuʻu, mo e siʻisiʻi ko e tuofefine ko Pānela. Ko e ongo tamaiki eni naʻe ngāue ki he hiva. He ko e talanoa ko eni, ko e lau fakamoʻoni mai pē ki he talanoa ko eni ko ʻene teti pē mo ʻene mami. Ko Talo pē mo Mele mo Pesi te na fakamoʻoni mai ki he talanoa ko eni ko ʻena ʻofefine. Toko ua ia. Ngāue ki he siasi Mālie ʻaupito. Pea ngāueʻaki leva ʻe he potungāue talavou ʻa Pānela ko e taʻahine naʻe taʻeʻalunga. Neongo e lekeleka ʻa Pānela. Mei he 88 ke ke ʻilo pē naʻe tali fakakau e peesi mo talau ia ʻa Sīsū, pea fanau ia e taʻahine. Ka mou sio ki he fononga mai. ʻA ia naʻa nau lave ko ē ki ai ʻanenai. Ko e taʻu 38 eni ʻo Mele. Toe pē foʻi taʻu ʻe ua pē hā. Pea ʻosi mei he potungāue talavou. Ko e fuofua misinale eni ʻa e Siasi Tōkaikolo ʻa Kalaisi ʻi he taʻu ni. Kuo mou fili ʻa Mele ke hā? Ke sea he ʻaho ni hoʻomou misinale. Sio ki he taimi ʻa e ʻEiki. Fakaongosia mai ʻa Mele pē mei he taʻu fiha. Mahalo naʻe aʻu ki he taimi ko ē pē taʻu 11, pē taʻu 12 ʻa Mele taimi ko ē naʻe hū mai he 88. Fononga mai ʻa Mele pea kuo ʻalu nautolu ʻalu siasi kehe pea ʻalu mei ʻo mali pea nau ō. Ka fononga tokotaha mai pē ʻa Mele ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e meʻa ʻoku ʻasi ai e foʻi lea ko ena ʻi he foʻi ʻeesi ko ē ʻa Mele ko e fakaongosia. Ko ʻetau fakaongosia ko ē ʻe he ʻEiki fānau pē ko e laulaunoa ʻoku talanoa ki ai ʻa 2 Kolinitō 15:58. Ko ʻetau fakaongosia ko ē ʻe he ʻEiki, ko e laufānoa ia. Pea ʻoua te tau lau fakaongosia ʻa e ʻEiki ko e laulaunoa. ʻE faʻiteliha pē ʻEiki he meʻa kotoa pē fononga ʻoku tau fai. Sio ki he tāpuaki. Pea ko e tala pōpoaki eni ʻa e ʻaposetolo ki he kau tangata mo e kau fefine naʻe hū atu ʻo nau ngāue fakataha. Ko hono ui ko ē ʻa e fuofua ngāue ko ē ki Tonga, naʻa nau ʻalu ʻo ngāue mo e faifekau pule Tongatapu mo ʻEua. Leo ui ko ē mei Tofoa mo Koloa, ʻa e kau tangata mo e kau fefine naʻe ʻofa ai ke nau ngāue ʻaki. ʻA ia naʻa nau lave atu ko ē ki ai ʻanenai. Ko e talanoa ko eni ko ha meʻa loi ia. Pea ʻoku ʻikai ke ha meʻa talanoa ki ai e folofola ko ha meʻa loi, hala ʻatā. Hiki pē mei Tofoa mo Koloa ki Nomuka. ʻAlu atu, meʻa tatau pē, ko e kau tangata mo e kau fefine, mau fengāueʻaki, mau fetokoniʻaki. ʻIkai ke tau siasi. Niʻihi ko e fāmili, niʻihi ko e taʻefāmili. Ko e fakamoʻoni pē fānau ke talanoa e folofola. Meʻa ko eni ʻoku fai ʻe he ʻaposetolo. Hiki pē mei Nomuka ʻo aʻu ki Pangai. Meʻa tatau. Pea ko e talanoa ko eni vahe 16, ko eni vahe fakaʻosi ko eni ʻo Loma, ko e talanoa ko e manatu ʻa Paula ki heʻene kau ngāue, ʻikai ko ha kau faifekau, ʻikai ko ha kau tīkoni, ʻikai ko ha kau tikonesi. Ka ko e kakai naʻe fakataha ki heʻenau kaungā ngāue fakataha. Ke hiki pē langilangi mo e māfimafi ʻo e ʻEiki ʻoku tau fai ia. Pea meʻa ʻoku tau heni ai, ko e toki moʻui ʻa e fānau. Pea ko ʻetau talanoa pē tautolu ia ko e ngaahi meʻa kotoa pē, ko e fokotuʻutuʻu ia ʻa e ʻEiki. He naʻe ʻilo ʻe he taʻahine ni ʻe sea he ʻaho ni ʻo moʻui mai talavou fānau. Ka ko e ʻEiki ia. Ne fai ʻa e meʻa kotoa pē, ka kuo ofu ai ʻetau moʻui. Ko e ʻOtua ʻoku taʻeʻaonga tatau, ne fai ʻe ʻetau lava. Fānau, ko e kiʻi fakamatala pē, pea mo e kiʻi fakamanatu kiate kimoutolu e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻetau folofola he ʻaho ni. Te u toe fakamanatu pē foʻi veesi. Tala mai, tala hoku ʻofa ko siʻoku ʻofaʻanga. Ko ʻApenato, ʻa ia ko e polopolo. Ko e foʻi lea ko e polopolo, tau ngāueʻaki ʻi Tonga he meʻa ko e ututaʻu. Ko ʻetau polopolo haʻatau ngoue ʻuluaki ʻave, pe ʻuluaki ʻave ki he kau faifekau, pe ʻave ki he houʻeiki, pe ʻave ki he tuʻi. Ko e polopolo eni ʻa e kāinga ko ʻĒsia kia Kalaisi, ko e tangata ko ē. Ko ʻApainato. Tala hoku ʻofa kia Mele, ko e fefine naʻe lahi ʻene fakaongosia. Talu e fanongo he maʻu foʻi tupu e taʻahine ko eni ne kau he meʻa e potungāue talavou, kau he meʻa e siasi mo e kulupu, lele mai ai ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Fakatauange ki he ʻEiki ke ne tāpuakiʻi kitautolu ʻaki ʻene kelesi. Pea lilingi ke tau ofu, ke tau moʻui, ke tau maʻu tāpuaki. Koeʻuhi ko e ʻOtua ʻoku ne tokaʻi maʻananga meʻa kotoa pē. 535 himi. 535. Mo meʻa ke tau hiva. Ko e ʻofa hū siʻo ʻofa ē mamaʻo ʻi he ʻatamai kotoa. Ka feinga ho loto ke tatai. Laulahi, māʻolunga, mo lōloa he ʻofa na. Moʻoni ia. Veesi 3. Ko e ʻofa hū siʻo ʻofa na, ko hai ʻe lava hono fakamālō? Ko e moʻoni ia. Ko e moʻoni ia, meʻa ʻoku tala ʻe he ʻUnaki. Kau fie viki ki he angahala, ʻofa tuʻunga ʻafeitaulalo, laku noa. Ko e ngeʻesi ipu au, he hono ai, ʻa e meʻaʻanga kuo fai atu. ʻE te lelei kotoa pē ko e foaki, ʻo tala ai pē ke te haʻu, mo haʻu ʻo ʻutuange. Moʻoni ia. Talamai ʻe he veesi fakaʻosi. Talamai ʻe he veesi fakaʻosi. Pea ka ʻilo leva te u sio. Fakafetaʻi. Ko e kau tangata mo e kau fefine ko eni naʻe talapuopuaki ki ai ʻa Paula, naʻa nau sio ʻa e fofonga ʻi heʻene fai meʻa lelei kiate kinautolu e fononga. Fakamoʻoni mai ki ai ʻa e talamai. Pea ka ʻilo leva te u sio ʻa Sīsū tonu ʻo te mata. Pea me te ke ʻilo. Te ke ʻilo e loloto, maokupu, ivi lahi, he ʻofa hū. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai moʻoni ʻa ho ʻAfio. ʻOku ʻafio ho taloni ʻi langi, ke ke ngaohi ʻa māmani moʻomautolu. Pea naʻa ke ngaohi pē ʻa māmani ʻo fakaʻofoʻofa taʻengata. Ka ʻoku kei pule pē ʻa e ʻAfio. ʻOku kei aoniu pē mo fakaleveleva ʻa e pule ʻa ho ʻAfio. Talamai ʻi hoʻo folofola, ʻoku ke pule ki he mate, ʻoku ke pule ki he moʻui, ʻoku ke pule ki he tuʻumālie, ʻoku ke pule ki he masiva. Ka mau houngaʻia ai, ʻEiki. Ka mau lave ai he efiafi ko eni. ʻIkai ke teitei puli, ʻEiki, ki ho fofonga ʻa e ʻaho ni. ʻIkai ke puli ki ho fofonga ʻa e ʻaho ni. Ko e tuku moʻui pe ko e misinale fakaʻosi eni ʻa e siasi ʻi he vāhenga ngāue. Fai ʻa e potungāue. Fai ʻe he fānau ʻoku tala ʻe he folofola ko e ivi kinautolu ʻo e siasi. Pea ko e moʻoni, ko nautolu ʻa e kahaʻu ʻo e siasi mo e fāmili mo e fonua ʻo e puleʻanga. Te nau hoko atu ʻa e fonua. Ko mautolu mau tuʻu he matapā ke mau hū atu kimautolu. Ka nau hū mai ke fai ʻa e ngāue ʻa hoʻo ʻAfio. Ka ko e ʻuhinga ʻEiki ke mau ʻi heni ai, ke mau fakamoʻoni atu ke moʻoni mo. Neongo ʻemau ʻi heni ko e meʻa fakasēniti, ke tokoni ʻaki e ngāue ʻa e Siasi Tapu ʻa hoʻo ʻAfio, ka ʻoku fai ia ʻe he kau talavou. Fakafetaʻi atu ʻEiki, fakafetaʻi atu ʻEiki. Ka ʻoku mau lotu pē ʻOtua ke tolonga atu ʻo fuoloa e faʻahinga fakakaukau ko ē ke hunuki ki he loto e fānau ke nau ʻilo ko e meʻa lelei ia ʻoku tala ʻe hoʻo folofola. Hangē pē ko e folofola ʻoku mau fanongo ki ai he ʻaho ni. ʻEiki, tā neʻineʻi ke tala e ʻofa ʻa e ʻaposetolo. Nautolu naʻa nau fai mateaki pea naʻa nau fai lelei, pea naʻe ʻikai ke nau foʻi ha meʻa he fononga. Koeʻuhi naʻa nau fakamoʻoni, naʻa nau sio ʻilo ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku fakaʻamu pē ʻOtua ʻemau moʻui ʻa e ʻaho. Mau tuʻu ko e fānau ko eni ʻa e kau tīkoni ai, ʻa e kau faifekau he mātuʻa tangata, ʻa e fānau ni fefine, ʻa e hoa e faifekau. Ka ko e kau, ʻikai ke mau ʻilo ʻa e anga e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻAfiona ko e ʻAfiona. Naʻe pehē pē ʻEiki ʻemau fononga naʻe fai. Ko ʻemau aʻu mai ki he vaʻa hala ko eni, ko e tāpuaki. Fakafou mai ʻe hai, fakafou mai ʻe Kalaisi. He ʻoku ne mafeia e meʻa kotoa pē, ka ʻoku ne fokotuʻutuʻu e meʻa kotoa pē fononga ʻoku mau fai. ʻEiki, ʻoku mau laki eni, Saione. Fai ʻemau lotu, mo ʻemau talanoa ki he folofola ko e meʻa moʻoni ia. Ka ʻoku ʻikai talanoa hoʻo folofola ki ha meʻa ʻoku veiveiua pe ko ha meʻa loi he māmani ʻoku mau ʻi ai. ʻOku talanoa pē ki he uho moʻoni ko Sīsū Kalaisi. Ka mo e ʻOtua mo ne tauhi ʻoku fai, ke mau ʻai moʻui fakafoʻituitui pea mau lave ai ki he ʻaho ni. Lelei pē tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi. Neongo ʻikai ke ne lava mai, ki he feohi ʻoku mau fai he ʻaho ni. Fakafetaʻi atu ko ʻemau kau fakataha faifekau pule vāhenga Tonga. Pea pehē ʻi ʻEua. Fakafetaʻi atu ʻEiki ki ho ʻAfio. Fefolauʻaki holo ʻi he ngāue ʻa ho ʻAfio. Mo nautolu e kau faifekau, kau mai e kau tīkoni, ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē, mo e ngaahi fāmili, mo e ngaahi siasi, mau kau fakataha heni ko ʻemau haʻu pē ʻEiki, ko ʻemau maheni, mo ʻemau fetokaʻiʻaki he ngāue ʻoku mau fai, pea ko e meʻa fakafiefia ia. Tāpuakiʻi mai ʻEiki kimautolu he ʻaho ni. Mau tui te mau ʻosi atu mei he falelotu ni, mau tuku moʻui ʻe fai ʻe he fānau ke mau hoko atu ki holo mo e ngaahi polokalama ʻEiki. Ke teuteu e meʻa kotoa pē ʻo hulu pea lahi pea ofi. Pea ofo ʻemau moʻui he ko e tangata. Ka mau fakamālō atu ʻEiki taʻe anga taʻataʻa ki ho ʻAfio. ʻEiki, ʻikai ke ngalo ʻapongipongi mo e feohi ʻoku mau ʻamanaki ai pea mo hono folofola. Fakafetaʻi ʻEiki, ʻoku ʻosi tala mai pē hoʻo folofola. Ko e lahi ʻemau fanongo ki hoʻo folofola, ko ʻemau tui ia kiate koe. Tautefito ʻEiki ha kuonga pehē ni. Hangē ko e ʻaoʻaofia e meʻa kehekehe ʻo e māmani ko eni ko e fokotuʻutuʻu. Mo e ngaahi meʻa ʻoku fakakaukau ki ai e tangata. Ka ʻoku tala mai hoʻo folofola he ʻikai lava. Ko e ʻAfiona naʻa ke ʻi he kamataʻanga, ko e ʻAfiona ʻi he lolotonga ni, ko koe te ke fakaʻosinga e māmani ko eni. Ka ʻoku houngaʻia ai ʻEiki ʻemau moʻui, ʻemau maʻu ha ʻOtua taʻe anga tatau, ʻene ʻofa pē ʻoku fai kiate kimautolu he fononga ʻoku mau fai. ʻEiki, fakakakato ʻa ʻemau fiefia pea mo e foaki ʻoku fai. Tuku ʻemau foaki māfana. ʻEiki, tuku ʻemau foaki māfana. Pea ko e meʻa ʻoku toka ki ai e finangalo ʻo e ʻAfio, meʻa ko e fiefia. He ʻoku ʻosi talanoa mai pē he folofola. Toe ʻai tuʻo ua ʻe he ʻEiki, te u toe ʻai atu. Mou fiefia. ʻOua ʻe ha meʻa ʻEiki ne hanga fakakeleʻi ʻemau moʻui pe ha meʻa te mau sio ki ai pea nenefu. ʻIkai. Maʻa meʻa kotoa pē, ʻe fai pē mei langi, pea mei he ʻOtua ʻaoniu mo fakaleveleva e māmani ko eni, ka mau fiefia ai. Fai hono tāpuaki ʻOtua, ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mau hanga ki ai ke fakaʻosi e māhina ko eni, mo e teu mai ʻemau konifelenisi ʻEiki he taʻu ni ki heni. Ko e tāpuaki. ʻOtua, ko e ʻAfiona ʻoku ke mafeia e meʻa kotoa pē, ʻoku ke fai ʻa homau fakatuʻutuʻu ʻo fakatatau ki ho finangalo. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia, mo ʻemau fakafetaʻi lahi. Kotoa e ngaahi kole ni, fai pē ʻi he huafa ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui.